pu analo tolo ninivet dobom, dobom, dobomlo. Amatsi kematha bomlo. Ne osa atum korte bang kep do. Bang kethom thi-etlo. Akleng ther ke non ke osa Jirem chotlo. Pen angjirmar ta banghini do. Neli labangso alam, neli osamar atum aphan, neli ingjir atum kethi alam kematha pen apotsi, ai, pi cheplang ma ne osa rajet, osa akleng therlo apot, osa Jirem along damjilang pu amatsi neli osa Jirem ahem ta vangji, Chokela vangji. Vangjuilo, lasi osa Jirem pen chura rapjung rap ho charju charjulo. Non ke nangli nasi dolo ong, pusi nephan arjulo. Lasi neli alangliphan chethak do ke neli ke non amat ke APHLC alongsi do osa pu chethanlo. Amat alangli ta, pupu sa tangte tekang neli bong isivet dorpet nang bu, pu nephan nangpulo. Amei choklo, ante dorapet na osa, pu alamsi chipulo. Ante nangli Diphu nangdun tha, pu neli osa aphan arnilo. Amat osa Jirem ma pulo, o neli mu Rajen dolo. Pen Rajen ke ili nangtum Duarbagori nathu si development akam ke halasi keklem abang lo. Apot neli mu Rajen pen nangli chingki damlote, hala CM along ta nangtum damlote choklo, pusi neli kipu. Amatsi neli hem pen barplo, netum sarpi sarbar damjui amatsi Diphu damjuilo, ajo ke neli sopo hem do damkoklo. Adap aphrangsi neli osa Rajen along damlo. Damlo lasi, o, vanglo bo, ong ho, pu vanglo, osa Jirem ta hadak ne mu cheni, pulote mane ik Rajen pen le dam, chingki damlo, hadak ta CM along ta damlo, pu nangkipu do. Lasi dak vangjuilo. Pen nelitum ke, non Roton kipu abang ke Maheshwar Dera ne ong kali pusi kipu. Kali kalang ke nangli le bisar iknon. Nelitum apo atum korte bangpho do. Korte Dera lo. Pen neli pisar asomar abang ke sopinso inut ta ave. Solo bang thong ave. Ante nelitum, neli pisar asopi pen, neli po atum korte lo Burabasa pen ke, Burabasa asopo pen, hala neli pisar asopi ke, nelitum jute kai kaliji ma. Nanglitum ingsailo. Lasi neli non pini, neli osa Jirem along chevangthu abang ke, osa Roton kaningje, je Maheshwar Dera ke ne ong kali pusi alangli kaningjelo. Anke neli ta charju-ailo. Netum aso angjir achulang chuvek alangli kethe. Anke Maheshwar Dera ne ong kali pu ke neli ta charju-ailo. Laso alam kachiniji aphansi aklenglo. Non bang kethom ke non bang throksi angbong aklenglo Jirem ke. Lasi Jirem along nangtum, Roton nangli korte apok kali ma kalang ma. Laso alam kacharju misi neli dak vanglo. Dak vanglo lasi alangli ta mai ong, nelitum ta pe isivet pu isivet nangli korte kali jajilang mati. Pusi pini ke alangli ingjirpi akleng ther Premi pada chehang damlo. Lapen ne Premi pada tem ta chingkilo laso alam. Roton lapusi neli kipu ne ning dukpiklo Philippi. A-ong apok pusi lake ne ong kali pu neli kipu abang ne ning dukpiklo. Pusi ne ke chichiru la ne mekri klo la. La neli kipu abang tano chot. Lasi neli ning ithi pen ningjedetlo. Ningje, neli ingjir aso kali le puta, chano ke si choma puta ne ningjedetlo. Lapu apotsi, non neli osa akleng, osa Jirem pen ta chingkilo, ong, laso alam dokok apotsi. Koson ma pulo, o neli clear chepipo, pusi neli non labangso alam nangtum angno nangkechethanlo. Lasi nangtum le rat la ingsailo. Netum apo atum korte lo, lasi la, lapen neli ingjir kareng asomar abang ke bang krehini ta amun abang arloso banghini, pinsomar bang kep do. Apotsi bang kep amo bang throksi, bang throksi chano, bang throksi la, bang throksi mo kleng ther ke osa Jirem helo sini, osa Jirem along laso alam kachiniji aphan si ne kevang, nangtum korte apok kali ma kalang ma, api phrek ama phrek phrek ma pusi kasu. Lasi osa Jirem than api ke phrek phrek lo ong nangtum angjir asomar nangtum korte bang kep ta pulo. Ante kopi apotsi ne ke-ong kali osa Roton neli kipu ma. Neli ta neli bidi judalo ke. Latum ningjirpi asomar alongsi korte bang kep. Le, ne a-ong kali pu Roton kaningje abang ke kopi apotsi kaningje ma nangtum ingsaidetnon.